Den otro informe, nos ta corda como director di DOW, cu incansablemente a inicia varios proyecto den conexion cu revitalisacion di Aruba. Awor, señor Joseph Figaroa ta den un funcion nobo cu otro reto na su dilanti. Nos a combersa cu e director nobo di Aruba Ports Authority. Ta un reto completamente nobo, pero señor Figaroa ta positivo den funcion como director di APA. Te awor cu ta hopi bon, ta bon contacto cu e cu ta aki na APA y e trabou ta un trabou bastante excitante. Tin por ser dos tipo di trabou: un parti di cargo, esey ta muda, nos tin muda awor cu manda pa Barcadera, y otro parti crucero. E cargo e mudamento ta bay bon y manera tur proyecto grandi y tambe tin su retonan, y asina nos ta tratando awor aki. Nos ta tratando hunto cu Astec, motibo cu manera bo sa, Astec tambe ta keda e operador di terminal y awor aki na Barcadera e tambe tuma full e operacion mes. Y kico ta e diferencia entre loke tin aki na Playa y na Barcadera? Aki na Playa, nan ta tereno di APA. Na Barcadera, nan ta eigenlijk e tereno riba nan mes. Nan ta e tereno di ondererfpacht. Y nan mes tambe construi riba e tereno ey loke nan mester pa haci e trabou. Nima bisa ore e trabou tin su retonan. Hunto nos ta haciendo, tur hunto cu Astec, nos ta percura pa tur cos ta andando. Y ta bon, e ta cada dia nos tin di busca solucion pa cada problema cu ta presenta, pero ta bayendo bon y mi ta completamente optimista cu pa nos bay caba e trabou den termino stipula. Di otro banda, Aruba Ports Authority tin bou di su encargo tambe aspecto di turismo crucero. Y tambe tin un parti cu lo mester bay e cargo di move, nos mester bay desaroya. Pero APA no ta un compania hopi grandi, den sentido di cu, bon, bay por desaroya manera bo kier. Pero cu awor cu nos mester bay haci un fiansa bastante grandi pa por haci e mudamento posibel. Aunke cu dos proyecto ta apart di otro, cu e cargo ta un proyecto pa su mes y desaroyo di waf crucero aki na Playa ta no nan ta otro, pero toch ta un compania bo tin cu si bo un fiansa grandi pa e mudamento, bo tin tene cuenta cu bo tin paga back, cu no ta resta hopi placa pa haci desaroyo aki na manera cu bo kier. Presenta kita cu nos mes bay algo. Tin varios proyecto pa APA pa cual ta trata e proximo aña nos dilanti. APA cuminsa prepara su mes toch pa ricibi e barco grandi e mega ships, ne, esey nan conoci awor aki da Oasis cu Allure, cu nos a comanda for di Royal Caribbean, cu nan lo ta kere cu den di 2 aña ya cu nan por bin e tipo di barco nan tambe cu bon manera nos waf ta awor cu nos no por ricibi, nos tin di bay bagger bagger of dredge e canal un poco, pero tambe prepara e waf cu por ricibi. No necesariamente bo tin traha un waf of expande e waf riba termino corto, kisas den termino largo si, pero bon, esey si cierto adaptacion cu e por ricibi. Pero nan trabou cu nos tin bay wak nos ta bay haci y tambe kico mas ta bay tambe riba e waf mes pa haci cu e producto Aruba no solamente pafo di e gate, pero paden di gate tambe ta pa e turista importante. Por ehempel, nos tambe tin cu traha e producto. E director nobo ta reuniendo cu tur entidad necesario pa e proyectonan. Tanto pa e proyectonan corto plaso, pero tambe pa esnan di termino mas largo. Cos ta cambiando, nos ta papiando tambe cu e gobierno, cu e gobierno mes kier sigui haci banda. Por ehempel, ayera, ora nos a combersa cu Schoenenhaven, por ehempel, di en frente di bestuurskantoor, cu un parti di APA, cu nos tambe cu ne. Tin, por ehempel, e posibilidad pa un jachthaven den, un jachthaven mas cu tin awor aki, pero tin bay con ta haci, cu ta posibel, cu ta factibel, ken bo bay laga organisa pa bo, APA tambe organisa, pero APA mes, of ta coordina, pero APA mes no tambe hinca placa den dje. Si placa APA lo bay hinca ta relativamente poco, pero pa Aruba y e producto Aruba, lo ta bon kisas pa desaroya den un jachthaven. Despues nos bay sigui aki cu nos bay haci tereno di waf, pero semper hopi poco poco, pa bo no bay haci algo di mas cu unda cu bay crea un peso demasiado grandi pa e compania. Manera director nobo a menciona, el a acepta e reto nobo aki cu un proyecto grandi den pleno ehecucion, cual ta e mudamento di waf industrial pa Playa, pues, di Playa pa Barcadera. Den un proximo edicion di Noticia Awe Nochi, nos ta conta mas di e desaroyo aki di mudamento.